jagung nyatane bisa nguripi nganti mertika sayekta nadyan aku ana senajan mung sekot jagung nyatane bisa nguripi nganti mertika sayekta
senajan mung sekot jagung nyatane bisa nganti mertika sayektos nadyan aku ana ora susah kate nganggo yen ta pancen tresnaku pancen isih dadi kepisan karo Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sedulur. Ini Pak Haji ini tamu dari Rio. Ini kekilir, tangannya diangkat susah. Ini saya pijet sudah 2 kali, alhamdulillah. Sekarang sudah mendingan dan batuknya ini wah. Jadi ngikil terus ya, alhamdulillah setelah diterapi batuknya reda. Salam sehat dulur, salam kenal sama channel YouTube Pak D. Semoga yang melihat video ini diberi oleh Allah sehat waras panjang umur yang barokah, termasuk yang dilihat juga semoga sehat waras panjang umur yang barokah. Semua sehat ini penting, karena kalau sudah sakit itu repot dulur, makan gak enak, terkilir aja tangannya tangannya diangkat susah itu sakit. Jadi tangannya diangkat susah sakit. Jadi ya, dan ini batuknya itu benar-benar sampai ke perutnya itu sakit katanya. Nah ini saya terapi, alhamdulillah Allah paring kesembuhan yang barokah. Ini tamu dari Rio dulur.
Jadi pas silaturahim ke anaknya kok tangannya kekilir udah 1 tahun, terus tambahan batuk-batuk. Nah makanya ini terapi pada saya. Dan kalau nggak salah itu 8 tahun yang lalu itu udah pernah saya pijet Pak Haji ini. Jadi saya pun sudah lupa, Pak Haji pun juga udah lupa dengan saya karena udah 8 tahun yang lalu. Nah ketemu lagi di sini di Puri Idaman tempat anaknya. Nah, terus kok ketemu, nah terus batuk-batuk terus, baru nanya sama tetangga siapa yang bisa terapi di sini. Nah dikasih unjuk sama tetangganya, loh ternyata dulu pernah terapi dengan saya. Salam sehat dulur, salam sejahtera untuk semua yang nonton. Semoga bahagia, semoga sehat, panjang umur yang barokah. Ini tangannya itu memang diangkat tuh susah, jadi sakit. Tapi kalau nggak diangkat ya nggak sakit. Jadi kalau pas diangkat sakit. Nah, ini saat terapi dari pundaknya, dari punggungnya. Ya alhamdulillah Allah paring kesembuhan. Nah ini katanya besoknya mau balik ke Dumai, Rio sana. Pak Haji ini tinggalnya di Rio, Sumatera Utara ya. Saya malah belum pernah ke sana. Nah, ini alhamdulillah ya, katanya sudah enakan terapi 2 kali. Nah ini saya videoin ya, beliau mau, katanya nggak apa-apa divideoin ya. Ini makanya saya videoin ini, dan videonya ya sederhana dulur. Makanya ya semoga bermanfaat untuk yang nonton dan manfaat yang ditonton. Jadi saling untung menguntungkan. Jadi sistem dikerok sedikit itu boleh, asal nggak merusak. Ngeroknya itu jangan terlalu kenceng, sak madio aja. Nah biasanya kalau sak madio itu apa saja makan pun, kalau sak madio setengah kenyang itu ya baik, tapi kalau kekenyangan ya nggak baik. Termasuk makan itu ya ada batasnya untuk kesehatan. Jadi harus diperhatikan dulur, pola makan, pola hidup, pola pikir ini harus kita perhatikan. Yang bisa memperhatikan ya kita diri sendiri, orang lain nggak bisa. Ngukur itu kalau orang lain nggak bisa, kalau diri kita sendiri bisa ngukur supaya sehat. Jaga kesehatan, sehat itu penting. Jadi jangan berobat kalau sudah dipikul orang 4, jangan. Jadi berobat itu penting, walaupun hanya terapi atau pijet, itu insya Allah ada manfaatnya. Jadi jangan meremehkan bahwa pijet itu nggak bagus, dikerok itu nggak bagus. Nyatanya ya saya sendiri pernah dikerokin itu ya, sampai sekarang umur udah 66 ya, alhamdulillah sehat-sehat aja. Ya pernah sakit gigi, malah sakitnya bukan main. Makan apa-apa nggak enak. Jadi semua makanan tuh nggak enak kalau sakit gigi tuh. Dan semua tuh kayak udah kayak pecah rasanya tuh. Kepala nggak enak, gigi senut-senut sampai ke kaki, sampai ujung tangan. Ya itulah sakit. Nah alhamdulillah ya sekarang udah sehat,
bisa membantu saudara-saudara yang membutuhkan. Ini udah agak mendingan. Jadi diangkat-angkat udah enakan. Dikeatasin udah nyaman itu sebenarnya. Cuman kalau agak ke belakang tuh masih agak terasa sakit sedikit. Kalau ke belakangin ya memang kalau terapi itu nggak bisa instan, saudara. Terima kasih sudah melihat video saya sampai selesai. Semoga Allah paling sehat, waras, panjang umur yang barokah. Ya dulur, mudah-mudahan sehat, waras, panjang umur yang barokah. Yang nonton maupun yang ditonton, semoga Allah paling sehat, waras, panjang umur yang barokah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sehat. Oke, salam sehat dulur ya teman-teman Andi Tolan yang nonton video ini. Mudah-mudahan Allah paling sehat, waras, panjang umur yang barokah. Ini udah enakan ya, udah selesai. Alhamdulillah Allah paling sehat, waras, panjang umur yang barokah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan bosan-bosan dulur nonton video saya ya. Salam sehat.